Аллаху акбар, Аллаху акбар. Муслъымэн жэмыхьэт. Мазэхэм я нэхъ лъапӏэм, фӏыгъуэрэ берычэткӏэрэ гъэнщӏам и иужьрей жумыхьэ нэмэзыр нобэ дощӏ. Нэщӏ мазэр къалэн Алыхь Иным къыщытщищӏым, Аййамэн мэгьдудат жерикӏ къыхигъэщат, махуэ бжыгъэкӏэ зэхэлъу аращ ар жиӏэри. Икӏи нобэ ар нэрылъагъу щыхъуа напӏэзыпӏэм хуэдэу блэлъэтри ежьэжа мазэр. Сыт хуэдэ лъапӏэми и зэманыр кӏэщӏщ. Нэщӏ мазэм и лъапӏагъэр къызыгурыӏуэхэм я дежкӏэ ар псынщӏэу и кӏэм нэблэгъа, ауэ къызыгурымыӏуэхэм я дежкӏэ ар хьэлъэу екӏуэкӏа. Шэч зыхэмылъращи, зыгуэрым и мыхьэнэр къыбгурыӏуэн папщӏэ абы ехьэлӏауэ къэкӏуа фӏыгъуэхэм уащыгъуазэу, уащыгъуазэм и мызакъуэу ахэр быдэу уи фӏэщ хъуауэ, абыхэм уазэрыхуэныкъуэр быдэу зыхэпщӏауэ ущытын хуей. Иджыпсту дызыхэт мы иужьрей жэщхэм яхэт Къэдыр жэщым и кӏуэцӏкӏэ иджыри къэс псапэу къэблэжьам нэхърэ нэхъыбэ къыщыпхуэлэжьынкӏэ хъуну, е иужькӏэ зэи къыпхуэмылэжьыжын хуэдиз псапэ зы жэщ закъуэм къэпхьынкӏэ хъуну. Иджыпсту дызыхэт мы иужьрей жэщхэм яхэт Къэдыр жэщым и кӏуэцӏкӏэ уи дугьэр Алыхьым и дей нэсу, абы къыхэкӏкӏэ уи дуней гъащӏэм нэгъуэщӏкӏэ зихъуэжу, иджыри къэс уи пщӏыхьэпӏэхэм къыхэмыхуахэр нахуапӏэ хъункӏэ хъуну. Ахэр уи фӏэщ хъумэ, дауэ узэрыбэлэрыгъынур? Къэдыр жэщым сыт хуэдэ унафэри щызэхагъэкӏыу Къурӏэным къыщокӏуэ. Нтӏэ, уи унафэ ящӏу, насыпыфӏэ ухъунуми насыпыншэ ухъунуми зэхагъэкӏыу, уэ абы теухуауэ абы хэплъхьэнуми къежьэу, ауэ уэ ухьэулейуэ зыщӏыпӏэ ущӏэсу е ужейуэ пӏэ хуабэм ухэлъу. Муслъымэн жэмыхьэт, сыт хуэдизу егугъуу и лэжьыгъэр цӏыхум имылэжьами, ар Алыхь Иным зэрыхуэфащэм хуэдэу илэжьауэ хужыӏэну? Арамэ, мыдрейуэ емыгугъуу зылэжьым и ӏуэхур дауэ зэрыхъур? Мис абы къыхэкӏкӏэ фард нэмэз нэужьым Алыхьым зыхудогъазэ нэмэзым хэтщӏыхьа щыуагъэхэр, хэтлъхьа ныкъусаныгъэхэр къытхуигъэгъуну. Абы хуэдэ дыдэу нэщӏым хэтщӏыхьа щыуагъэхэм теухуауэ зы ӏэмал иджыри Алыхьым къыдет. Ибн Аббас, радиаллаху анхума, къеӏуэтэж, Алыхьым и лӏыкӏуэм, саллаллаху алейхи уэсэлэмым, бытырыр къалэну игъэуващ, абыкӏэ нэщӏам къыбгъэдэкӏа псалъэ купщӏэншэхэмрэ мыхъумыщӏэ зыхэлъхэмрэ игъэкъэбзэжын, тхьэмыщкӏэхэми ар шхын яхуэхъун папщӏэщи. Къинэмыщӏауэ, щӏэныгъэлӏхэм зэрыжаӏэмкӏэ, бытырыр цӏыхум и ӏэпкълъэпкъым и сэджытщ, жаӏэ. Алыхьыр къыхуэупсэу иджыри зы илъэс и гъащӏэм къызэрыпищам, мы дунейм къытенэну къызэрыхуиухам папщӏэ фӏыщӏэ ищӏу ар хегъэкӏ, аращ жаӏэ сабийми ар щӏытехуэр. Муслъымэн жэмыхьэт, Гьидыр къэмыс ипэ ӏэмал имыӏэу ди мылъкум бытырыр хэдгъэкӏын хуей, ди сэдэкъэр бытыр хъун папщӏэ. Нобэ Алыхьым и шыкуркӏэ куэдым бытырым и ӏуэхур къагурыӏуауэ хъарзынэу хагъэкӏ, зимыӏэхэм ялъоӏэс. Ар хъарзынэ, ауэ бытырым нэхърэ куэдкӏэ нэхъ ткӏийуэ, уеблэмэ дин зетхьэр зытещӏыхьа пкъохэм ящыщ зыуэ щыт сэджытым теухуауэ куэдыр добэлэрыгъ. Сэджытыр къыттехуэу щытмэ, абы щыщу хэдгъэкӏын хуейуэ ди мылъкум хэлъыр дыдейкъым, ар ди мылъкукъым, атӏэ ар зейр тхьэмыщкӏэра, зимыӏэра, щӏыхуэ къызытехуара, нэгъуэщӏ абы теухуауэ къэкӏуа аят лъапӏэм къыхэщахэра. Сэджытыр мылъкум къыхэнауэ щыхэлъым и дей, ар ехь мыӏэрысэ хъуам зы мыӏэрысэ фа щыхэлъым дей. А зы закъуэм мыӏэрысэу яригъэфыну къахомыхмэ, апхуэдэ дыдэ сэджытыр зыхамыгъэкӏа мылъкуми къыщыщӏыр, ар хъерыншэ, берычэтыншэ мэхъу. Ауэ мылъкум и закъуэкъым ар зэран зыхуэхъур, атӏэ уи узыншагъэми, уи быным я узыншагъэми къылъэӏэсынкӏэ хъуну. Уеблэмэ уи ӏуэхухэм псоми лъэӏэсу зыкъыпхуэмыужьыжу укъагъэнэнкӏэ хъуну. Ауэ а псом нэхърэ нэхъ шынагъуэжыращи, Къемэт махуэм а гуэныхьышхуэм и хьэлъэр птелъу уекӏуэлӏэжынра, жиӏа Тхьэшхуэм, Уэллэзинэ екнизунэ зэхьэбэ уэлфиддэтэ уэла юнфикъунэха фи сэбилиллах фэбэщирхум бигьэзабин алим, дыщэмрэ дыжьынымрэ зэхуэзыхьэсу, ахэр зыубыдыжу Алыхьым и гъуэгукӏэ зымыгъэкӏуэдхэр гъэгуфӏэ гӏэзаб гуащӏэкӏэ. Алыхьым сэбэп тхуищӏ нобэ зэхэтхар, нэщӏ мазэ лъапӏэр екӏуу и кӏэм нэзыгъэсын. Мыпхуэдэ зэман лъапӏэ иджыри куэдрэ зи гъащӏэм къыхэхуэн Алыхьым дищӏ. Акъулу къаули хаза, астагъфируллахьа ли уа лакум уа лисаирил муслимин, фастагъфиругьу уа тубу илейхи иннаху хуа ттауабур рахьим.